segja ykkur frá skrýmsli. Og þetta er, ég veit ekki hvort að þið hafið haft svona skrýmsli heima hjá. En sama hvort þið hafið haft það ekki, þá er þetta svona, er ég svona líkja saman. Svo sagan er þessi. Það, þú liggur upp í rúmi og þú ert viss um hans í skrýmsli undir rúminu. Og þú ert skítrætt. Liggur upp í rúmi, skítrætt, skrýmsli undir rúmi og þú hefur tvo valmöður. Og yfirleitt valmöðurleikin sem við veljum þegar við erum skítrætt og höldum þessi skrýmsli undir rúmi þarf að taka sængina og breiða henni hús og halda áfram að vera skítrætt. Í staðinn fyrir, taka sængina af, kíkja undir rúm og sjá að það er ekkert skrýmsli, það er ekkert þessara hrætt. Og ég bara, ok, náttúrulega, hlýtti skrýmslinu í hausnum. Svo ég mætti á hljóstaræðingu og sagði, hey, strókar, ég ætla að syngja. Blað. Og ég var eftir skýtnervis. Ég var svo óryggur. Og svo hérna, svo þau bara, ha, ætla þú að syngja? Og ég bara, já. Svo fór ég eftir að hljóðum bara, svona hefðu. Og hérna, bara hefur skýtna, ég alveg. En lagið byrjaði og ég söngu það alveg kristið og komið bara skrýmslið alltaf hættu, þú getur þetta ekki. Og ég bara kláraði lagið í miðju lagið og opnaði augun. Ég er kominn heim.